100 tawm lub xyoo dhau los lawm, yog ib lub caij nyoog uas dab tsov tseem hlob kawg nkaus li. Txoj kev yuav mus ib lub zos rau ib lub zos, ib lub nroog mus rau ib lub nroog, mas tsis yooj yim li. Lub caij nyoog ntawd tau muaj ib txoj kev tuaj mus hla rau ib koog hav zoov uas loj thiab dav kawg nkaus li. Txoj kev ntawm no yog ib txoj kev uas tej neeg siv tuaj mus saib kwv tij neej tsa. Tsis tas li ntawd xwb, kuj tseem muaj cov los pav uas siv nyuj los yog nees thauj lawv tej khoom, tej ntaub tej xov hla txoj kev no tuaj mus ua lag ua luam thiab. Tab sis vim yog lub hav zoov no dav heev, mus ib hnub ob tog tsaus xwb mas yeej tsis dhau. Sawv daws thiaj mus ua tau tej nyuag tsev xov ntoo ruaj ruaj rau puag tom tej tog kev, txhawm rau qhov thiaj yuav tau so lub sij hawm uas lawv taug txoj kev no. Yog leej twg yuav hla lub hav zoov no, yuav tsum rau rau siab mus kom txog cov tsev los yog cov nkuaj xov ntoo no ua ntej lub ntuj yuav tsaus. Vim yog lub caij nyoog ntawd dab tsov hlob hlob kawg nkaus li. Muaj ib hnub Tooj Txhim nkawd ob niam txiv tau taug kev tuaj mus saib neej tsa. Tej teb chaws no hav zoov nuj txeeg xwb tsis tau luag li os koj niam. Rau rau siab tsam rau wb ntuj wb mus tsis txog chaw os. Nkawd tuaj tuaj ib hnub twb yuav tsaus ntuj. Lub hnub ces twb qaij nroos puag tim npoo roob, tej me kab me noog quaj zom pes zaws yuav los nrhiav lub chaw pw. Tsam no lub hnub ces liab pliv puag tim npoo roob, npaj poob qho lawm xwb tiag. Cas twb yuav tsaus ntuj tiag tiag lawm es tsis txawj txog cov chaw uas dab laug lawv hais li na koj txiv? Tej zaum nyaj yuav txog lawm thiab os pog laus. Kav tsij rau siab ntso ib pliag xwb tej zaum nyaj txog lawm os. Dab laug lawv twb hais tias hnub liab pliv tim npoo roob xwb ces yeej txog lawm no ne. Cas tsam no twb lig ua luaj no tseem tsis tau txog li mas. Ua yus, koj twb mus tsis taus li, tuaj so tuaj so xwb, thaum wb tsis txawj txog li na. Kav tsij rau siab ntso tsam tsaus ntuj wb mus tsis txog ces tsis tau luag lawm. Lub hnub twb yuav poob qho lawm tiag, tsuas yog tshuav tej nyuag duab ci uas ntsa liab pwj pliv tuaj mus rau hauv tej xub ntoo lawm xwb. Ub, pog laus, txog lawm suab. Saud ne, muaj ib lub tsev nyob puag saud. Ub, txog lawm tiag sav. Kav kav ib hnub tsaus ntuj yuav luag tsis txog tiag os. Mus pog laus, nce mus lawm puag saud seb puas muaj taws, yog tsis muaj no yuav tau mus nrhiav taws tsam tsaus ntuj muaj muaj yoov pw tsis tau. Ab koj niam, cas zoo li hmo no yuav mus txawv ua luaj li ne? Ib ntsis pw no yuav tau txhob tsaug tsaug zog na, thiab ceev faj os, yuav mus tso quav tso zis los qhia kuv tso nawb. Es koj pheej hais tias txawv no es txawv li cas na thaub laus? Kuj tsis muaj dab tsi thiab los mas, tab sis ua li hais ntawd na, yog yuav tawm rooj los yog tawm mus sab nraud tej no ces ua zoo saib qhia kuv tso, kuv mam ua koj luag xwb los mas. Tsaug zog kawg li os koj niam. Kav tsij pw os, pw es tag kis wb yuav sawv ntxov mus, sawv ntxov mus tsam tsaus ntuj tsis txog tom dab laug lawv zos thiab na. Kav tsij mus pw lig lig lawm. Ua li los mas, cas dab laug lawv los xyov li los, tsev teb tsev chaw tuaj nyob deb tag npaum li no thiab. Nkauj Mim, Nkauj Mim, Nkauj Mim. Thaub, sawv soj, cas zoo nkaus leej twg qw qw sub ne? Nkauj Mim, yawm yij neb tuaj txog twg lawm os? Ua, cas twb lig tag npaum no leej twg tseem sib hu thiab ne? Nkauj Mim, Nkauj Mim, yawm yij neb tuaj txog twg lawm? Nkauj Mim, zoo li hu hu wb sub na koj niam. Koj sim mloog zoo soj puas yog? Zoo li hu koj lub npe sub ntag lauj. Twb lig tag npaum no leej twg tseem tuaj hu wb ne? Nkauj Mim, yawm yij neb tuaj txog twg lawm? Ntshe yog dab laug lawm pob. Nkauj Mim. Nkauj Mim, Nkauj Mim, Nkauj Mim, yawm yij neb tuaj txog twg lawm? Nkauj Mim, yawm yij neb tuaj txog twg lawm os? Kuv tuaj tos neb os. Tsaus tsaus ntuj lawm es yawm yij neb tuaj txog twg lawm os? Nkauj Mim, yog dab tsi tiag na pog laus? Ntshe yog dab laug lawm pob. Nkauj Mim, Nkauj Mim, yawm yij neb tuaj txog twg lawm os? Nkauj Mim, tsaus tsaus ntuj lawm es kuv tuaj tos neb os. Yog neb pw qhov twg no ces los peb mus tsev os, tsaus tsaus ntuj lawm os. Nkauj Mim, Nkauj Mim, neb nyob qhov twg os? Pog laus, ua twj ywm seb yog leej twg na. Ub, Nkauj Mim, yawm yij neb nyob saum ko xwb sav. Ub, thaub laus, zoo li dab laug tiag sav. Ua twj ywm ces kuv mam li teb na. Yawm yij, neb nyob saum ko xwb no ces nqis los peb mus tsev os, tsaus tsaus ntuj lawm os. Ub, koj yog leej twg? Cas koj ho hu kuv ua yawm yij no? Twb lig tag npaum no lawm koj tseem tuaj txog ntawm ko, koj tsis ntshai dab ntshai tsov los? Kuv ces twb yog neb dab laug los mas, kuv paub hais tias neb tuaj no es kuv thiaj li tuaj tos neb xwb os. Ab, niag hav zoov nuj txeeg li no, thiab tsam no twb lig npaum no lawm, tus no ntshe yeej tsis yog neeg li os. Dab laug lawv yeej tsis lam paub tias wb tuaj li os. Ab, niag tsaus tsaus ntuj es koj hais tias koj yog dab laug no, koj yog dab laug twg ne? Kuv yog dab laug xwb los mas, kav tsij nqis los hauv no tso thiaj li paub. Niag siab siab thiab tsaus tsaus ntuj es wb twb tsis pom kev nqis los lawm os. Cia tag kis pom kev tso wb li nqis los nawb. Yoov tom tom laj laj tos tag kis os, kav tsij nqis los, kav tsij nqis los. Yog li cas los koj yuav tseev kom wb nqis los xwb no, koj tsa koj tes rau siab siab es wb thiaj pom kev nqis los. Tsa kom siab li no los? Tsa kom siab zog thiab. Tsa siab li no xwb puas tau laib os?